Press F to toggle flashlight. Kok gelap banget ya? Ih, kok gelap. Oh, cerita. Wah, cantik. Halo. Halo, ganteng. Cewek, Halo. sini dong cewek. Oh, tuh. Cewek sini, cewek. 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 Cantik mau kemana cantik? Hunting. Mau kemana cantik? Cewek. Sini dong foto dulu sama abang. Ayo kita foto bersama. Kita selfie dulu di hutan, di tengah hutan. Ini kita mau keluar aja gimana caranya? I want to go out.